Telespetadores GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Hamutuk ho ha'u Padre Mariano Quintão do Rego, iha programa Haburas Vida Espirituál, ba epizódiu 805. Ho nia tema, Maria Inan Virjen do Carmo mak ezemplu perfeitu ba hirak ne'ebé tuir Maromak ninia vontade. Maluk sira, festa Nossa Senhora Virgem do Carmo lori ita atu relembra Maria hanesan inan ne'ebé sempre akompaña nia oan sira iha dalan ba Kristu. Títulu Virgem do Carmo mai husi Monte Carmelo, fatin ida ne'ebé tradisaun karmelita konsidera hanesan fatin orasaun, kompetisaun no intimidade ho Maromak. Iha leitura dahuluk apropriadu ba festa Virgem do Carmo ninian, profeta Zacarias fó haksolok ba Siaun tanba Maromak mai hela iha leet povu ninian. Promesa ida-ne'e realiza ho perfeisaun iha Maria. Liuhusi nia sin ba Maromak, Verbu Maromak sai isin no hela iha ita-nia leet. Maria sai uma viva ba Maromak. Salmu Magnificat hatudu Maria nia laran-ki'ik no agradesimentu. Nia la foti an, maibé fó glória tomak ba Maromak. Nia hatene katak buat di'ak hotu mai husi Maromak. Iha Evanjellu apropriadu ba festa ne'e dehan, bainhira ema balu dehan ba Jesus katak nia inan no alin sira hein iha liur, Jesus hatán, sira ne'ebé rona Maromak nia liafuan no halo tuir, mak ha'u-nia inan no ha'u-nia maun-alin sira. Jesus la diminui Maria nia dignidade. Ao kontráriu, Jesus hatudu katak Maria boot liu tanba nia la'ós de'it inan tuir isin, ka biolojikamente. Maibé nia mak primeiru ema ne'ebé rona, fiar, no kumpre Maromak nia vontade loloos. Tanba ne'e Maria sai disípula perfeita no modelu ba igreja tomak, ikus mai sai inan ne'ebé ita-nia inan hotu. Nossa Senhora do Carmo bolu ita atu moris iha espíritu karmelitana ninian. Primeiru, hametin orasaun loroloron. Segundu, halo silénsiu atu rona Maromak nia liafuan. Fiar nafatin maske iha difikuldade, no serví Kristu ho umildade no domin. Eskapuláriu Nossa Senhora do Carmo ne'ebé barak uza hodi halo devosaun, la'ós amuletu ka objetu májiku ida, lae. Nia mak sinál ida katak ema ne'ebé uza hakarak moris iha amizade ho Kristu, tuir Maria nia ezemplu, no hakarak hela iha Maromak nia grasa. Maluk sira, ouvintes no telespetadores sira, iha aplikasaun ba moris loron-loron ninian liga ho festa Virjen ka Virjen ida-ne'e ninian ohin ita hanoin. Iha família, Maria hanorin ita atu halo uma sai fatin orasaun, atu ita bele hetan domin no pás hodi ita rona Maromak ninia lian, hodi moris iha Maromak nia vontade. Segundu, ba juventude sira, Maria hanorin pureza, obediénsia, no disponibilidade atu responde ba Maromak ninia bolu. Dala ruma ita lakon ita-nia tilun sai diuk hakarak rona Maromak nia futar liafuan. Maibé, Maria sai ezemplu ba ita oinsá atu rona no halo tuir Maromak ninia vontade. Ba ema hotu, Maria bolu ita atu la rona de'it Evanjellu, maibé moris tuir ninia liafuan sira. Atu taka, maluk telespetadores, GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Iha festa Nossa Senhora Virgem do Carmo, ita entrega ita-nia an fila fali ba Maria nia intersesaun. Nia sei sai no lori ita ba nia Oan Jesus Kristu. Hanesan Maria mai, ita loke ita-nia laran ba liafuan Maromak, no fó resposta ho laran tomak. Ha'u mak Na'i nia atan, ba halo tuir ita-nia liafuan. Nossa Senhora Virgem do Carmo, inan domin no protetora ami-nian. Hanorin ami atu rona no halo Maromak nia vontade. Hametin ami iha orasaun, iha fiar, no iha esperansa. Akompaña ami iha dalan moris nian, no lori ami sempre besik liután ba Ita Oan Jesus Kristu. Amen.